Kalitang Binong Terang Apomen Bidya Singh Terang Apaimen Role Teronpi Kalitang Binong Terang Alang Litum Along Pensi Pirthe Hachilo Kalitang Binong Terang Pirthe Kahachia Dimlake Dwarbaguri constituency ke parlo Dipluso Sarterang Arong Along Lason se Kalitang Binong Terang Surhinira Ngerkep Ningkan si Pirthe Nang Hachilo Kalitang Binong Terang Ningkan Surhinira Kresia Ningkan Pensi Dolamara Malasi Milin English High School along LKG ang ding Charlie Chengdunlo Lapen Surhinira engkora ke thom ana Ningkan bangki kepang ding chipa unponlo Kalitang Binong Terang Ningkan sir kep matik Ningkan kep arta hut penta chojor cholang asai anat aning hang pik biheka ko penta kovia om hai hu chojor pon bom lapen ahe marit chepadokok ji aphan aning hang pik apo payatum TV akulat sitami kimpilo lapen class damde prang sita ada prang thursi gulat chingpu tekangji arkok arphek tekang et anam chadom tekang et si class damji lapen class penwang et lo politik gulat chedo thupo lapen anikang sama polote football pa thudun po Kalitang Binong Terang bi hekpenta football kepathu ning hang pik bonda kopai kilang no jok kedam tanganing kana hut kiso cholong loklo bangso kiso kachilangji phandola mara borbhenta hospital alongta pon bonstami borbhenta hospital along un ilopusi doctor satum thanlo la sopena jok NRL hospital along pon thulo NRL hospital along ta un ilopusi akko doctor atum pachinilo la sopena jok JMCH mate Jorhat Medical College along si pon thulo Jorhat Medical College Hospital ICU room along ni thongkep rania kep an Kalitang Binong Terang aphan selang ponlo bonta kopai kelang no pena jok Kalitang Binong Terang alangi apo apai ajir amuso aphuapi apunu apinu atonarap kote jirpo jirpi doana tuma phan che o tekangsi labangso pir thepen che o nangkotlo La pini football tournament kibi lage hala led longson terang tournament se non kibi pon ene school menge Binong Terang pe non pai apodum si mane nang jalo hai than lo isi tournament bi pite also aning samchaji bine pula hai asenil tumang ta paprang pon iglo ansin non pini opening Orang saja meketeng mengpedang itu mahin kan ningarong sandu pun. Ningge charong piklo ning dai duk dolo aso nil tum nong sidak nilisi football ke than pun mate an sing ke chuneng si chuneng la tournament bi that pen so bang full so fitmat hospital pon fit la hai an ke pema sing ke aso bang cheko joni ne phi abedalo ini support han kaching hon na join si la ini football sabe si tami pati pilo he la hala bang sar social sha si bang than la bihek pen si tami engge la so dak ko ani pathu dun pen si ke non na pu thi lot le la son jan he ma la si no sar social bang nang pu lo nang li so po amen pen di de nang ni ko ja la he la si la son nang pu ke choro lo sar di de nang te ko alang li pulo nang cherap dun po pajala he man non nang cherap dun eklo la nang li lok si jata nang klem pilo la nang li so sir sa shi Dola mara penar ji son rong phar karbing long life